Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре ку енӗпе 1600 пӗрлешӳ ӗҫлет. Тӗслӗхрен, «Волонтеры Победы» юхӑм хастарӗсем тӗрлӗ вӗренӳ учрежденинче пулса Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусенчен пӗри тӗп хулари 45-мӗш ача садӗнче иртрӗ. Волонтерсене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Салтак тумӗ тӑхӑннӑ ачасем малтан хӑйсем вӑрҫӑ пирки мӗн пӗлнине пӗлтерчӗҫ. Мирослава Вершкова пӗчӗк пулин те мӑн асламӑшӗ пирки нумай пӗлет. Унӑн ҫамрӑклах вӑрҫӑ нушине тӳсме тивнӗ. Окопсем чавнӑ, темиҫе хутчен йывӑр аманнӑ. Сипленнӗ хыҫҫӑн каллех вӑрҫӑ хирне таврӑннӑ. Мирослава асламӑшӗ пек хастар пуласшӑн. Ытти ачасем те ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Пограничник ман пичче, хӗвел тухӑҫ чиккинче, ман пичче чикӗре хураллать тӑван ҫӗре. 45-мӗш ача садне ҫӳрекенсем мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ паттӑрсене тав сӑмахӗ каларӗҫ. Ҫак ӗҫре вӗсене «Волонтеры Победы» юхӑм хастарӗсем пулӑшрӗҫ. Ачасем ҫавӑн пекех хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне палӑртса виҫ кӗтеслӗ ҫырусем ӑсталаҫҫӗ. Ҫак виҫ кӗтеслӗ ҫырусене ачасем Ҫӗнтерӳ кунӗ валли хатӗрлеҫҫӗ. Парнесем ветерансен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклентерессе шанаҫҫӗ. Эпир ачасемпе мӗн пӗчӗкрен вӑрҫӑ ветеранӗсене хисеплеме вӗренетпӗр. Вӗсем паттӑрӑн ҫапӑҫни ҫинчен вӗсемпе калаҫатпӑр, видеопроектсем кӑтартатпӑр. Ҫак волонтерсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑни пирӗншӗн те питӗ пысӑк усӑ кӳрет, ачасене те усӑллӑ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ҫакӑн евӗр акцие ытти регионсенче те ирттереҫҫӗ. Анчах та Чӑваш Енре ҫеҫ ача садне ҫӳрекенсене явӑҫтарнӑ. Ача сачӗсемпе эпир 3 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ку акци питӗ кирлӗ. Ачасем питӗ чунранах тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем аслӑ вӑрҫӑ пирки мӗн пӗчӗкрен пӗлни пӗлтерӗшлӗ, теҫҫӗ волонтерсем. Ҫавӑнпа та вӗсем хулари ытти ача сачӗсене те ҫитесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.